siarad. Soffa siarad. Soffa siarad. Soffa siarad. Soffa siarad. Soffa siarad. Soffa Soffa siarad. siarad. Soffa siarad. Helo, a chroeso i Soffa Siarad. Chwe, sai, hwy, na, deg. Wel, edrychwch pwy ffeindio ni yn crwydro'r maes heddi, Mr Dewi Pwll. Helo, sydyn. Beth i ni'n trio wneud yw gweithio gyda chi i'ch perswadio chi bod yn werth yn y brifysgol. Ga i ofyn, ydych chi'n nerfus? Mae'r hyn dyn ni heddiw yn gyhoeddi yn ddigwyddiad arloesol ym myd addysg uwch ac addysg bellach. Wel, ges i rhai ni. Be mae cadeirydd yn ei wneud ydy rhyw fath o diolch i bobl am noddi'r Steddfod ac yn y blaen. Dwi wastad wedi bod yn credu dylen ni allu pleidleisio yn electronig wedi'r cyfan democratiaeth fawr fel India, 400 o filiynau o oesolwyr. Stori exclusif hefyd i Golwg 360. Yn ein githa da. Githa da? Y well na fi, no? Beth mae waxo coesau yn gwmws? Wel, oedd yna fenyw olygus iawn gyda ni, a oedd hi'n rhoi rhyw plast ar ein coesau ni, ac yn rhoi rhyw strip o bapur, a na i dynnu fe bant a rhyw tipyn o fôn yn gwneud gwir. Os oes yna ddyfodol i'r Gymraeg ydy cael pobl ifanc i ddefnyddio'r Gymraeg yn eu bywydau nhw hunain, ac mae'r fenter yma heddiw'n sampl gwych iawn o datblygu sgiliau ac codi diddordeb gobeithio. Hwyl am y tro!